Jotono no hambai. Thangnai 21 tei 22 December 2023 wngya khai ba 30 Talbung, 1st Talhing, 1433 bisi kwtal. Taklai haste berem wngya khai ba state level ni Tring Festival chini o Watlok Twithu Borkathalo wngkha. Chwng Khurumpui hwnwi sai mano, tei belai chasukha hwnwi sai mano, tei jonobodni bisingtwi borok lukurokni kok lam salaimani bisingtwi kuno kisu chini oro o hamya sitra amtwi gotona kwrwi, tai aboni bagwi 21 bai 22 December ni je Tring palaimungni hor abo, tei aboni swkangbo chini tamnai 20 December chini cha borok ter wngya khe ba banik o salnwi ter chini belai khe kaham kwrwng khe laimani bagwi chwng tini amono rwgwi chwng oroni chini sikla chalai chini Tring committee chwng kisa koklam salaimani bisingtwi chwng media, chini media no belai khe hambai ma rwo. O gathering o bo chwngno chini koklamno khwnaui obono kisa awai khainani bagwi o jora rwmani bagwi. Kok khe mo se taklaini je Tring Festival obo belai kheno tongthok chathok, take hom hom dom dom ni bisingtwi pai mankha. Oro o bishes kore chwng borok lukurok kisa misa salaimani bisingtwi phano chwng khwnakha je chwng hasteni phatarni je artist Payel Tripura, bobo taklai manjak mankha. Tai chini Tripura ni je artist bishes kore puila songchanairok, chini takhuk Gutom, chini Mrs Usha, borok bo oro o Ragini group hinwi borok tubukha, borokni bo perform kaham wngkha. Aboni ulo taklaini je kisisa hor aichuk wngkha, aphuru phano chini je duijon artist, bishes kore famous artist chini takhuk Arun Debbarma, je Arun Tipra Idol ni judge khlainai, bobo perform khlai phaikha, ebong Tripura ni sobchaite latest artist belai khe bumung gwnang Bipasha Reang, bobo perform khlai phaikha, ebong agini se je kwcham kok comedian artist rwchapmung mwsamung rwchap phainai chini Joshua Halam, ha? Bo belai khe chwngno tongthok phaikha. Tai chwng oro prai 100 phalkhung no twinai chwng oro o borok phalkhung ni bisingtwi phalwi mankha. Tei aboni bara bo tei bo phalkhung prai 250 ta moto oro o phalkhung phaikha. Aboni bara bo chwng hopung ayasano chini kwbangma social service phasingo chwng samung rikha, samung tangkha. Aboni bagwi joto lukurokno o Tring Festival 1433 no aswk khe kaham khlai laima bagwi chwng Tring committee, chini volunteer sikla chalai, chini advisory committee, tai chwng bebak no lukurokno, tai hasteni lukurokno chwng hambai yapharo, tai norok obo hai khe chubai chwngno pairima bagwi bebak no belai khe chwng kha bai khuk bai hamjakmani bisingtwi hambai yapharo. Hambai. Jotono no hambai, especially chwng tini chini press media rokno ringmani khe obono. Norok chwng jotono saimano, lai thangnai 20, 21st and 22nd ni hor 12ta jora je chini Tipra bisi kwtal hai khe ba Tripura era no twi oro chwng tini program khaimani. Bebak bororokni chaitomung baino chwng obono kaham khlai mungsa phano kebengmung kwrwi tei chwng success khlai mankha. Aboni bagwino chwng puilano hambai rinai chini media takhukrokno, borok belai khe thuya chaya khai kosto khai borok coverage rwmani bagwi. Aboni ulo chwng hambai rinai je chini law and order, chwng puilano chini SP West ebong Sidai thana, Lephunga thana tei Mandai, abo hai khe chwng chini koyekta coverage je thana rogo chwng information rimani, thik borok bo law and order no kaham narwkna bagwi borok je oro bongni je force no deploy khaikha ba rohorkha, aboni bagwi chwng borokno bo hambai ma rio. Tei area ni joto youths rok borok belai khe sak thalaikha, aboni bagwi youths rokno bo hambai ma rio. Tei chini je Tring Festival Committee borokno bo chwng hambai rinai, chwng jotono khoroksa khoroksa khe belai khe sak thalaikha, aboni bagwi Tring chini je committee borokno bo hambai ma rio. Tei kaisa hwnkhe chini tinta je sub zonal, Obicharan, Sumli, Hejamara, chwng oro jointly je collaboration with Movement for Kokborok, o jaga je Tring khaimani, aro protekta sub zonal ni chairman rok, je chini sub-zonal committee members tei official staff borok bo o jaga obo khlai coverage khai je oro chwng enjoy wnglaikha. Chini tinta sub-zonal ni borok no chwng enjoy khlai mankha. Aboni bagwi sub-zonal staff, hwnkhe bo sub-zonal rokno bo chwng belai khe hambai ma rio. Aboni bagwi chwng teibo hambai rinai oro je malkhung, tamnai hal painai rok, bebsa khai painai rok, borokno bo chwng hambai ma yapharo. Tamoni himale chwng ageno notification rijak tongmani alcohol free, kono dhoroner phekjaknai manwi khwnwi bai o Tring Festival o kebo ta kwrwngthun hinwi chini declare rimani moteno borok bo kono rokom oro alcohol phalya, aptwi khlai borok bo mela rok pairi manmani bagwi. Aboni bagwi chwng tini ni o je kuthummani bisingtwi obono chwng sanai, jotono hambai rinai je aswk mela kotorma chwng pai mankha, aboni bagwi jotonino sohojogita mankha, aboni bagwi chwng jotono hambai rio. A kokno chwng tini sana muchungo, jephru phano wngthun, je area phano wngthun, chwng sob somoi peace and harmony abo narwgwino chwng chini mela rokno chwng painani abo chwng chesta khlai tei tongo. Jotono hambai.